Jæja, Þrándur, second etappin in Ásvöllum, hver þín fyrstu viðbrögð? Þetta bara hérna, það erfiðleikur, haukarnir með sterkt lið og við hérna, svona, vorum hálfvængurnir í dag, við mistum hérna, mistum Hilmar út og Össi ekki með. Og hérna, og missum svo Sverri hérna í byrjun leiks, svona. Já, nú eins og þú segir, vantaði marga líkilmenn, það eitthvað afsökun, finnstu það? Sko, haukarnir alltaf með hérna gríðara sterkt lið og þeir eru bara mjög klókir og hérna og nýta sína breytt vel og í grunni finnst mér hérna það skilja á milli liða í deildinu, milli hauka og annara liða í deildinu þeir eru bara hérna, þeir eru með mjög stöðan leik og hérna yfirvegaðir og hérna og refsa fyrir hver einustu mistök saman hverju að spila móti, það var engin breyting á dag og, Já, eins og þú segir, erfið byrjun á mótinu, heldur þið getið breytt þessu og fara að ná í stig? Já, við erum hérna galvarskip, við erum með hérna rosaleg plöðn í bíkjar, við erum með hérna, það hérna, við komum hérna, mæta galvarskip í næstu viklum og dagur eru heima og hérna, það er alltaf að gera stjá okkur í Mósbænum sko, við erum bara hérna, það er smá hérna, það eru smá hérna, smá mission í gangi. Já, ég skil. Ungi menn þurftu að stíga upp í dag, varstu þið ánægð með það? Já, ég hérna, var þokkal ánægður, Árni Bragi spilaði hérna hægri skytti sem hann aldrei gert á hann á ævinni. Stóð sér ágætlega, skoraði eitt og tvö mörk og hérna. Og svona þú veist, það eru svolítið erið þegar maður kom með hérna, tvo, þrjá úr öðrum flokk og einn og þriðja og spila hérna á móti, hérna, á móti. Þrándi upp til vann það? Já, hann er hann. Tvíbrann í sko. Maður var eitthvað tvíbara. En menn hefur þessi veldu í dag, býstu þið að fá þá í næsta leik? Já, ég vona nú að þetta sé nú ekki alveg með Sverri og, hérna, og Hilmar verði klár í næstu viku. Hérna. Þannig ykkur laga bara til að takast á í næsta viku? Já, við erum galvaskip, við erum ekki bakið dálni sko. Nú er það bara aftur upp í nakkinn og hæla ný, eins og þetta gert í sveitinni sko. Takk fyrir þetta Þrándur og gangi ykkur. Takk sem leis. Komdu með mér.